Populasaun nia devér no obrigatóriu tenke respeita FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, no Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, nu'udar lutu ba nasaun RDTL. Hafoin akontesimentu kazu insidente iha loron 31 fulan Agostu, mai to'o kazu ZB ne'ebé mate ho tali iha Kakorok, durante iha sela detensaun PNTL Caicoli, Dili, kontinua tan akontesimentu konfrontu entre arte marsiais PSHT no arte rituais 77 iha Bidau Akadiru-Hun, Dili, loron 5 fulan Setembru, wainhira fila husi serimónia haloot mate-isin iha semitériu Santa Cruz, Becora, Dili. Husi akontesimentu ne'e, membru F-FDTL husi komponente navál, Primeiru Sarjentu Joanico Batista, sai vítima kanek iha ulun, bainhira atu hakalma situasaun. Relasiona ho kazu ne'e, Komandu Jerál F-FDTL liuhusi konferénsia imprensa feira, loron 6 fulan Setembru tinan 2022, liuhusi portavós F-FDTL, Kapitaun José António Nunes da Costa, husu ba públiku atu labele pániku ho situasaun atuál. Populasaun sira kontinua hala'o atividade sira. Nasaun no Estadu sei garante seguransa ho kontroladu tuir lei no orden. Ya, apela ba públiku katak akontesimentu ne'ebé mak horiseik akontese iha Dili, espesialmente iha área Akadiru-Hun, ne'ebé maka hanesan ita-boot sira haree iha média online, iha média ne'ebé maka Facebook, sira ne'ebé akontese, ita-boot sira haree ho matan i akompaña katak ita-nia membru F-FDTL ida ne'ebé maka iha momentu ne'ebá, iha ne'ebá hotu, tenta atu hakalma situasaun ne'ebé maka akontese, maibé enfrenta, hanesan ita-boot sira haree katak hetan baku ka tuda husi masa, liuliu ba juventude ne'ebé maka hanesan horiseik ita-boot sira akompaña katak sira halo asaun ne'ebé mak maka'as, ne'ebé mak impede distúrbiu públiku, liuliu hanesan ita-boot sira hatene katak estrada prinsipál, estrada públiku, ne'ebé maka asesu husi ema barak, ema populasaun baibain, ema servisu instituisaun sira, ema nasionál, internasionál sira hotu iha estrada públiku refere. Tanba ne'e maka ita-nia militár ne'e tenta atu hakalma situasaun, maibé la konsege tanba nia mesak hetan atakes barak husi ita-nia juventude raan mana sira. Tanba ne'e maka ne'e hakarak apela ba públiku katak labele pániku ba akontesimentu ne'ebé horiseik akontese, ne'ebé akontese tiha ona. Tanba ne'e nasaun soberanu iha nia lei no orden, iha polísia, iha militár, iha justisa. Buat hotu-hotu sei la'o tuir natureza lei regulamentu ne'ebé maka iha. I apela ba populasaun tomak katak lalika, labele pániku, ba populasaun sira, ba sidadaun sira hotu, la'o normál, buka moris, atu sustenta vida loroloron nian. Ne'e la signifika katak akontesimentu horiseik atu impede buat hotu-hotu, imi ita-boot sira trauma iha fatin, labele. Iha ne'e iha forsa, iha polísia, kontrola situasaun hotu. Portavós F-FDTL mós husu ba líder grupu arte marsiais atu kontrola didi'ak membru sira hodi minimiza krime iha territóriu. Husu mós ba autoridade munisípiu, xefe suku, xefe aldeia kontrola juventude sira. Reportajen Adaza Vieira, Melania Conceição, Televizaun Timor Post.